Hola, hola. Sí. Bueno, antes que nada, buenas noches a todos. Estamos muy contentos de formar parte una vez más de este ciclo que, como dijo José, se está volviendo una tradición y una tradición muy linda. Bueno, Lidia, ¿se quiere leer primero? Arranco yo. Bueno, voy a leer un cuento que se llama, o sea, un poema que se llama El despertar del águila dorada. ¿Ahí se escucha bien? Sí. Vamos. El despertar del águila dorado. Solo por las vías de la vida, la ruta no tiene fin, ella sí. Con la tristeza del alma oprimida, arrepentido del rumbo elegido y del sentido mismo. Sin futuro retorno, solo, en la tierra las almas perdidas, un valle lejano donde nadie vendrá a buscarte. Tus dioses hoy se han olvidado de ti. Más allá de tu dolor supremo, en el comienzo de tu eterna agonía, olvida lo aprendido, de nada te ha servido. No eres el primero, otros han recorrido, no han llegado, ya son pasados. Guerreros valientes cuyos polvos yacen en el fondo de esta tierra y cuyo cementerio empiezas a formar parte. Sigue luchando en la tormenta, entra en la caverna del tiempo, zumbarán resentidas plegarias inauditas, mas tú ignóralas, con la fuerza que te queden, vence, haz que tu alma ascienda, sea libre de culpas y consejos impíos. La epifanía es el camino a conquistar. Sobre la cresta del vendaval, en el refugio de los vientos heridos, se miden los afligidos, ligero como la ceniza. Si el alma es el precio, el cielo será testigo del llanto de los no perdonados. Recuerda que eres uno de ellos. Tu voz se volverá trueno y las alturas romperán su silencio. Allí, bajo el palio de los olvidados, una vez el rito terminado, mira el despertar del águila dorado. No sé si escuchan. ¿Sí? Con esa voz. No sé realmente si es una historia, un poema, pero es algo de fantasía. Que el profe Deji me dijo que era fantasía. Reflejo de amor. El día se enamoró de la noche. En su claridad resplandeciente, soñaba con estrellas fugaces reflejadas en la noche. Promesas de belleza efímera. Se veía acariciando sus poderosos rayos de plata de titilante hermosura, envuelto con el manto nocturnal. Pero los vientos susurraban: eso es imposible. El día sigue a la noche y la noche sigue al día. Eso no se puede cambiar. No pueden estar juntos. El día sonreía y pensaba: seguiré corriendo tras ella. La sombra centelleante de estrellas salpicada de polvos de oro. Ella, la de la belleza profunda y eterna. La amo. Amo cada rincón de su misterio infinito. Amo los lugares donde no puedo llegar. Entonces, el día tuvo una idea. Viendo una roca oscura que rondaba en la nocturnidad, rompió su oscuridad y reflejó su luz en ella. Surgió algo maravilloso. En la sombría opacidad, el día con la noche se mezcló, y de ello nació una claridad gris plateada, tímida y encantadora. Dos espectros, el blanco y el negro, se habían fundido para dar lugar a una tímida luz gris plateada que se llamó luna. Con el corazón lleno de sueños, ella es cobijo de corazones enamorados y almas que tiritan con el toque de una pluma. A todos los que deseen creer que no hay nada imposible,
La luna estará allí para llenar su corazón de luz. Solo basta con mirarla con amor.